kardom kar bienglong pina video kelalo arzike men naya sami mate phoang deng miss kar bienglong sunire koi winner abang phi alang limen ke la henlo. My name is Rupali Tumungpi. I'm from Bolong Tomaji. Rupali Tumungpi phan ong dung tumke alang li phan chinire tahai alang li ke 5th miss kar bienglong 2020 winner abang philo alang li langmi pikan mate chelon pikan alang li non an karbela majan long cepajan jelang alang li cepajan hote langmi pigi mate celon pik anji lapen dotholang alang li arjike bena potole pinike lang ik sinang Naltum mason kaki karbiang longong pen nong nam chet thang nai mate ektor chet sa video lang inverite naltum hand section lo pusalan subscribe non lapen like ta ping non lapen comment bang tenigiri pinya video kelas kang tonlo ruang tu Nam pen si pite bujera